кайдыр. Олай болса, мына видеоны тамашалаңыздар. Сен мамамыздың, папамыздың қалай танысқанын білесің бе? Әрине білемін. Айтып берші. Ол 20-шы ғасыр болатын. Жәдігер атамыз бен Райда әжеміздің бес ұлы болыпты. Олардың екінші біздің әкеміз екен. Әкем ер жетіп, үлкен жігіт болғаннан кейін, түрлі спорт түрлеріне қатысып, каратэ үйірмесіне өзінің орнын табады. Күндердің күнінде әкем Музафар ағайға барыпты. Ол 4 айдан кейін өзінің алғашқы жетістігін көрсетіпті. Бір күні әкем достарымен Спартак спорт алаңына футбол ойнауға жиналады екен. Ол жерде Намаз ағайдың шәкірттері де футбол ойнауға келеді. Футбол десе жанын беретін әкем допты өз ырқына алып, бірінші қарсыластан өтеді, екінші қарсыластан өтеді, үшінші қарсыластан өтеді. Сөйтіп, қақпаның алдына келіп, допты сала алмай қалады. Неге? Себебі ол жерде анам тұрады. Футбол ойыны біткеннен кейін анам мен әкем жақынырақ танысып дос болады. Күндердің күнінде достықтары махаббатқа ұласады. Папама базар жақ, красавчик. Сөйтіп 2005 жылы 6 қазанда Шымкент қаласында шаттық тойханасында түркіреген той өтті. Мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, жігіттер, жігіттер. Арландай, тарландай біздің жігіттер. Мені, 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 мені. Біздің жігіттер, жігіттер, жігіттер. Мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, жігіттер, жігіттер. Сегіз қырлы бір сырлы біздің жігіттер. Мені біздің жігіттер, жігіттер, жігіттер. Мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, жігіттер, жігіттер. Арландай, тарландай біздің жігіттер. Құлшағым менің, ботақаным менің. Ертерек өсіп ер жетші. Әке көргенді ол, оқжылмады деген. Олы сөзге ұлайық бол. Жабыдым, сиыланасе маған. Далағын әбілім. Жинамасе маған. Далағын қостығын. Ой, ойлатқан талай, талай өттау күндер алыс. Міне бүгін бізде үй жай, ол да біздің парыз. Өз үйіміз бір отан береке. Қандай қызық бір қыдырсаң жан ұяңмен бірге. Аман болсын ата-анамыз, бізді өсіріп
баптаған аман жүрсін бауырымыз алыстағы аңсаған берік болсын босағамыз отауымыз қосылған ең керегі тату тәтті болсын менің жанұям Сен қолыма гүл боп біттің мені Тосу менен өтті талай Күнің менен түнің Шаршап келсем жұмыстан мен үйге Жадырап сен қарсы аласың Нұрың шашқан күнім Аман болсын атанамыз Аман жүрсін бауырымыз Алыстағы аңсаған Берік болсын босағамыз Отауымыз қосылған Ең керегі тату тәтті Болсын менің жанұям Арадағы бала Онсыз үйде болған емес Құт береке сыра Жастайымнан ер келеді өсірге Аман болшы теңдесі жоқ Ата менен ана Аман болсын атанамыз Аман жүрсін бауырымыз Алыстағы аңсаған Берік болсын босағамыз Отауымыз қосылған Ең керегі тату тәтті